Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja uggwá hóbor loi házir ói giyí, yían mazé ahérottú zaiyóre Iranor nuclear babote ekkán report asé, ar Yemenor babote ekkán asé, diyan report ahérottú hoiyum, cúruttu hoijja hoiyum de bái, onoráre Gaza mazé Israel tó direct sai suti óre hospitalor uore hamla goijjé de bái, sai suti direct hospitalor target gorí hamla goijjé de bái. Onorá ziyán sóbi dekóra, yían óilde direct hospitalor mazé missile ze duwá loi hamla goijjé, duwá fori motor oin dóri uiththé de ei video ibá. Ibá óilde video ibá, onorá sóbi haçi loi de, video ibá gura no di de, video ibá beci hótora video, ar beca beci handa haçi de, guzara guzuri beci de, onorá nai. Ki no gorí video ibá gura yían no di, community guideline mari buli YouTube ottu hottú bái, ótolla. Tói bái, Gaza mazé tuáñra ei hospital yíanor mazé hamla tó gorí félai, Israel tó gura hospitalor uore hamla gorí di félai bái. Hamla gorí baade zedún report ókkol asé bái, onorá bekkún hoi. Tói bái, hamla tó raitta goijjé, kintu onorá dinor mazé hamla goijjé de hospital mazé, mane elaka yían mazé dinor mazé video goijjé de, video ókkol añáttu sóbut hísabe asé, onorá ahérottú ei hospital mazé hamla goijjé de video ókkol fura furi video ei hospitalor banga sura bekkún video cúndor añáttu video asé, ahérottú di onoráre report baade video ibá deháiyum, onorá hospitalor uore hamla goijjé de, ila video dinot goijjé de maincé hamla gorí bángi suri ói zai baade hondilla gorí luksán óiye, onorá video loi sai faribá. Tói bái, hamla gorí baade zibá Israel IDF asé, tará tó officially graph ekkán jari goijjé, onorá dekó diya graph or mazé uggwá dóla sairó dát dag loi area asé de, area yían óilde gura hospitalor area. Ére bútore lal ekkán leká de onorá giya gorí de, onorá só, ítarar torfóttu ekkán dag de, ítarar torfóttu de area yían mazé Hamasor activity re lok faiyí añára, mane Hamasor lora sora re lok faiyí, mane Hamas asé de yían hospitalor arear bútore. Yíanolla bóli añára zaga yían mazé hamla goijjí yían gorí, endilla Israel IDF or torfóttu officially elan goijjé bái, kintu yían fura furi misá hotá. Hospitalor uore hamla gorí baade graph ekkán tuli baade folana zagar mazé añára Hamas ókkol lorode dekí, activity lok faiyí, yían mazé añára hamla goijjí yían hoilé bái hotá yían luwa za niki? Hospitalor mazé kiyólla Hamas zaibo, en serious time or mazé bái en. Israel torfóttu sai sai hospitalor mazé Hamas no zaile Hamas ore no dekíle dua. Tará torfóttu hamla gorí de time mazé Hamas kiyólla hospitalor mazé zaibo bái? Kiyólla Hamas hospitalottu hamla goríbo, ére boiyóre? Yían óilde fura furi misá elzam lagaiyé IDF or torfóttun endilla Hamas ore. Tói bái, arekkán tará torfóttu Hamas ore elzam lagaiyé bái, yían elzam óit fare, en time or mazé Hamas or torfóttu bilkul Israel ore rocket hamla no goríbo bái. Kintu en time or mazé yá, ei Israel or torfóttu report mutabek Israel, ziín ki asé, IDF ókkol asé, tará torfóttu confirm goijjé de, tará mane ki goijjé, dawa goijjé de, añára Gazar ikkáttu aiyé de endilla tinnúa rocket ore añára uñsi félaiyi, tinnúa rocket ore añára uore háwar uore mari félai di félaiyi, en hoiyóre hoiyé bái. Gazar ikkáttu hamla goijjé de, mane ín bekkín hospitalor uore hamla goijjé de, ínottú basibólla bóli ín hoó de. Foila hoito hospital area mazé Hamasor activity lok faiyé, tóile hamla goijjé hospitalor uore, yá baade Gazattu ikká añárar ikká ki aiccé, endilla rocket ókkol aiccé. Tinnúa ín añára uñsi félaiyi, kintu ínor juwab mazé goijjé hoibólla saá de bái ene hamla. Tói bái, ín óilde fura furi misá elzam Hamasor uore lagaiyé de ín. Tói bái, zibá Israelor torfóttu hospitalor uore hamla goijjé, e hamla ibáre fura furi condemn goijjé Hamasor torfóttu hoiyé de. E hamla, ziín hamla ókkol goré endilla, ziyót yót mazé endilla mone hoó endilla zagar mazé hamla ókkol goré de, sirif Amerikar green light or zoriya, mane Amerikar torfóttu ókkol hoó félaiye de, Israel green light de félaiye de, green light óile zendilla mone hoó endilla goré, en hoilé zedún green light mari de félaiye, Amerikar torfóttu ezazot de félaiye, ínor zoriya aijja Israel endilla goré diya, endilla goré de mane hospitalor uore gura fán, hár zagar uore zendilla mone hoó endilla endilla hamla ókkol gorér, zeén zagar uore gorér, zeén zagar mazé kanun mutabek bilkul attack gorá no za de endilla zagat gorér, Amerikar green light donor zoriya Israel ore en hoiyóre Hamas torfóttu hospitalor uore hamla goijjé ba condemn goijjé, ar Amerikar uore elzam yían lagaiyé bái. Amerikar zoriya ín bekkín ódde en hoiyóre. Tói bái, Hamas baade zibá ki asé, health ministry asé Gaza mazé, ítarar torfóttu condemn goijjé bái. Israelor torfóttu zibá ki goijjé, hospitalor uore hamla goijjé, direct target gorí ore, sorasor golot en hoiyóre hoiyé hamla goijjé de bái, Gaza Strip, Northern Gaza, Gaza Strip or North elaka ziyán asé, yíanor hospital yían asé, yíanor uore sai suti hamla goijjé. Onorá tó ehón onorá bekkún hoiyé de, Israelor torfóttu endilla endilla alti falti ki ókkol diye, endilla endilla elzam ókkol lagaiyé, endilla de endilla Hamas activity, mane endilla hodin misá jinisor uore elzam lagai diye Hamasor uore. Te kintu Hamasor torfóttu condemn goijjé, hospitalor uore hamla goijjé de yían, ar Amerikar uore elzam lagaiyé. Te onorá report ziyán dekór Al Jazeera, yíanor mazé health ministry zibá asé, mane, ki ókkol, dhaktor ókkol, ne ki ókkol, minister zibá asé, tarar torfóttu ki goijjé, ibá condemn goijjé, hospitalor uore hamla goijjé de yían, mane, ítarattú no, fura duniyaittú condemn gorá foribó. Hospitalor uore hamla gorá, horiyar hamla gorá, hospitalor uore bái. Aijja ettó hodún hospital báñgi félaiye bái, hodún hospitalor uore hamla goré, hodún manúic, endilla gail manúic ó mari félai de asé, kintu aijjó fura duniyai mazé nizam, fura duniyai keéngori nizam no maribó? Sairó dát zodi musolman zun asé, un zodi nizam mari sai táke, bái, fura duniyai ki goribó? Toi bái, onoráre aijja hospitalor hamla goijjé, hamla gorí baade onorá hoidde dinor mazé video goijjé de, onorá video só hondilla gorí dóngco gorí félaiye bái. Sab gorí dóngco gorí onorá video só. هذا ما خلفه الاستهداف الإسرائيلي لمستشفى المعمداني، دمار كبير داخل مستشفى المعمداني. Toi ben sirif ín no, Israel torfóttu sirif éçe hamla goijjé de, onora só, ekku hamlar mazé bóle ben Gaza mazé Israel torfóttu aijja ekku hamlar mazé ek góror, ek góror ekku hamlar, onora sóbi dekó de, éçe sóuwa bái, ekku góror háñtzon kintu mara giyé, kintu éçe bútore sóuwa bóle bái, bái tará, tará só bái ek góror bái, gura foribaror manúic mara giyé de bái, ekku hamlar mazé Israel torfóttu target gorí hamla goijjé de, ekku hamlar mazé góror femilir sózon loti manúic mara giyé bái. Sózon bekkún bái, ekzon ekzon bái bekkún. Israel torfóttu endilla gorí bái, target gorí gorí bái, endilla civilian or uore ki gorédde, hamla gorédde bái, Gazar mazé. Toi bái, sirif ín no, Israel torfóttu bóle bái, yar age kessú hom, 2-3 mac age onora uggwá bái zibá siré sóbi ita, eçe ottu siré ya. Toi bái, bái ibáre Israel torfóttu hamla goijjé, hamla gorónor zoriya ibá ki óiye, mani endilla Israelor hamla to onora hondilla hoi faro, beca beci hotornak hamla goré. Toi bái, Israelor hamlar zoriya onora bái zibá dekóra, ibá ki óiye, gail óiye, mani gail endilla óiye de ibá duni theng haçi fela óiye, oçá to onora sóbi arekkán side, onora sóbi bóle dunu uggwá bái, ibár theng gorí haçi fela óiye. Toi bái, sirif hotá ín no, ibár theng haçi fela óiye 2-3 mac age, kintu ibá ehón endilla mazé soler, endilla mazé Israel torfóttu aijja hamla goijjé bái, ibá manúic mara giyé, mani duniyan theng sára soler de 2-3 mac óiye, kintu endilla mazé yó Israel torfóttu target gorí hamla gorónor zoriya ibá mara giyé Gazar mazé bái aijja. Toi bái, ín bekkín gorí baade Israelor IDF or torfóttu elan goijjé de, añára cúkkurbaror raitot de, cónibaror raitor mazé, ei duni ki biyenna, cónibar din biyenna, cúkkurbar rait, ei ínor mazé hoó de añára endilla 12 zonor uore, mani dazenor uore loti Hamasor membar ókkol mari félaiye, en gorí elan goijjé bái. Toi bafo, zedún maijjé ya, hospitalot hamla gorí maijjé, endilla onora hoi de, report ot mazé hozon hodún hoilla maijjé, un bekkún Israelolla bóle ki ya, Hamas bái. Un hodún sadaron manúic, kintu Israelolla bóle Hamas ói giyé, terrorist boni giyé bái, endilla gorí maijjé diriya. Toi bái, onora eçe mazé ekkán añí Amerikar hóbor hoiyum onorare. Amerikar mazé aijja arekkán helicopter mani crash óiye, crash óiye de bái, manúic accíl de sózon. Sózon to crash ónor zoriya endilla ekzon manúic mara giyé, fañszon gail óiye, ar endilla helicopter iyanor nam óilde MU-B2, MU-B2 nam. Toi iyan crash óiye, hoçé endilla óile, New York ziyan asé, New York ottu aró endilla 50 mail dure hoçé zadde de lamba crash óiye, en hoiyóre report or mazé hoiyé. Ar tolottu lamat sóbi dehá zadde bái, e helicopter iyan. Toi bái, añí onorare yá ziyán hoiyum yían óilde Iranor nuclear or babote bái. Iran nuclear or babote añí onorare hoiyí de, hailla hotá solibor ki mocuwarat bekkún aiyé, kintu boicce mocuwarat gorí bái, tarár torfóttu hotá ki bála soille falla, kintu bái, eçe last ottu report or mazé hoiyé de, ítara tarár torfóttu mani mocuwara gorí duni delegation or torfóttu, Amerikar torfóttu endilla Israel, sorry, Amerikar guno, Iranor guno duni delegation e mocuwara goijjé, tarár torfóttu mocuwara bála óiye, endilla óit fare bái, hálot noóile. Tarár torfóttu bóle bái aiyér de háftar mazé nuclear or hotá negotiation, mane tarár torfóttu nuclear or babote dialogue gora foruk, zeén gora foruk, gora foruk, aiyér de háftar mazé gorí dibo bóle bái. Mane tará duni dañr mocuwara zoriya ki óiye de, aiyér de háftar mazé ki óibo? Endilla nuclear deal or babote hotá solibo mane, hote aiyér de háftat óde umonot solit fare. Toi bái, nuclear deal ódde óile bái, Irane to nuclear no banadde óile bái, yián to bála óibo. Kiyólla bála óibo de hoile bái, Irane nuclear banadde óile fura duniya Iranore sibibo. Códori goitte mosibot ói zaibo. Ar Irane zodi nuclear deal gorí feladde óile Amerikar loi faida ki óibo hoide óile, Donald Trump e zodi beimani no goredde óile bái faida óibo de, mane Iranor ki ókkol tel ókkol zeén asé besi faribo, mane ki ókkol tiañ cóñço óibo de dhoóñr óit fare. Ar endilla mane tuañgor decór mazé goli faribo. Aijja Iran Folostinolla bóli mata no zoriya bái, musolmanor power ore dahánor zoriya aijja Iranor tiañ hondilla cóñço, ebbe cóñço. Toi bái, Iranor mazé ehón hálot beci hóraf bái, Iranor tiañ ebbe cóñço de cóñço, Iran endilla ki tel ókkol honikka besi no farer, Amerikar torfóttu sanction laganor zoriya, block goronor zoriya. Te tolla Iranor beci gori furi zargoi. Te yián Iranor ekkán dhoóñr sintar hóbor bái. Endilla nuclear deal goredde óile endilla Amerika ki Donald Trump or torfóttu ki gorit fare, endilla in block kúli dit fare, endilla tel ókkol besi faribo. Buzón bái na? Te tolla yián hoidde onorar faida óibo bóli. Te bái aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái onora video gán hámaká share gorí channel ore subscribe gorí zaiba. Ze zettán faro ettán support goriba, ekzonore faro, group ot faro, zilla faro share gorí support goriba. Te bái, eddur foijjonto ze bái sai asé tarare añár dilor bútottu cúkuriya. Te bái aijjar hóbor óilde eddur.